أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. ولعل الله تعالى يمن بطرسة من الزمان أجمع فيها مجموعا من كلام ساداتنا آل أبي علوي في كل باب من أبواب الطريقة بما تقر به عيون ذوي العرفان. وبالله التوفيق وهو المستعان وبه الثقة وعليه التكلان. قاله وأملاه الفقير إلى الله عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد بلفقيه باعلوي لطف به العلي. Beberapa minggu kita membicarakan bahwasanya ilmu adalah harta nang paling berharga dan harus kita dapatakan dari guru yang juga mendapat dari guru hingga sampai kepada Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita mendapat akan ilmu seperti itu, berarti kita ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, menghadiri majelis-majelis taklim adalah keuntungan besar. Karena di situ kita dihubungkan, digabungkan, dikelompokakan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun jikalau kita hanya mencari duit siang dan malam sampai masa tuha, itu kita akan dikumpulakan kena dengan bubuhan Fir'aun, Namrud, Haman, dan orang-orang yang hidupnya memikirakan akan yang namanya kehidupan dunia. Setelah mengaji ilmu, lalu maamalakan lawan ilmu tadi sedikit demi sedikit. Sudah beberapa jua minggu kita membahas modal untuk baamal itu adalah jangan marasa kawa manggawi amal. Itu aja modalnya baamal, bahwa kita itu kada kawa manggawi amal. Maka dari karena itu, setelah merasa kada kawa, minta ai bantuan lawan Allah Ta'ala. Minta ulahakan apa nang handak kita gawi. Dari karena itu, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Allah mambari nikmat nang gonol-gonol. Ar-Rahim, Allah mambari nikmat nang halus-halus. Maksudnya, dari Ar-Rahman dan Ar-Rahim, kita itu jangan sampai hanya meminta nikmat nang ngalih-ngalih didapat, nang nyaman-nyaman, nang halus-halus kita pun minta lawan Allah. Kanapa? Karena kita kada kawa untuk menggawi dan mandapatakan itu nikmat tadi. Nah, setelah kita handak baudu, kita minta lawan Tuhan, minta diulahakan pakarjaan wudu itu, minta dibantui, minta ditulungi. Handak sembahyang, minta dibantui, minta ditolongi. Apalagi sembahyang itu lengkap adzannya, hayya 'alas shalah itu sudah memadahi lawan kita, la haula wala quwwata. Hayya 'alas shalah, jar, la haula wala quwwata. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Artinya kita sudah dibangunakan dari kada ingat menjadi supaya ingat. Ini gawian sembahyang aku kada kawa menggawi. Lalu minta lawan Tuhan ditulungi, dibantuakan. Dan saat baamal baibadat, kita tadi marasa bahwasanya ini adalah jaka kada kebaikan Allah, kada kawa kita menggawi mulai takbir sampai kepada salam. Kada kawa. Allah nang iyanya. Jaka kada Allah, baikan urangnya, kada kawa kita sembahyang. Mulai berdiri betul sampai assalamualaikum pahabisan sembahyang, nampak, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Apapun nang dilihat, dirasa, didangar daripada nikmat, itu adalah semata-mata kebaikan daripada Allah. Kita memang ada usaha ikhtiar namanya, tapi kita kada kawa jua baapa-apa. Memang ada singhaja daripada kita untuk behinak mengeluarkan dari dalam keluar, dari luar ke dalam. Memang tanda kita ada usaha ikhtiar, tapi kawalah kita menahani. Kalau usaha ikhtiar itu membari bakas, ayu pang tahani hinak. Tahani pang. Hah? Kuat-kuat menahani. Mun kita nang membari bakas, nang meolah itu hinak, coba pang hambusakan sampai habis. Amunnya kawa manahani, berarti kita tak nang mahinakakan. Tapi kalah lawan Tuhan. Tarik pang kuat-kuat pulang, belimat ikam manarik. Bujur ikam, tapi sebatas mana kawanya, tetap hujungnya kada kawa. Tetap hujungnya kada kawa. Tarik belimat, tetahan, berarti ada nang harat. Keluarakan pulang belimat, tetahan pulang. Berarti kan aku memang ada usaha ikhtiar, tapi kada membari bakas. Jakanya kawa membari bakas, behinak siapa jadi. Asa kahandak seorang, ngaran seorang ampunnya. Nah, walaupun kita ada usaha ikhtiar, tapi kada kawa baapa-apa mun Tuhan bakahandak lain. Nang taharat, nang tahebat, Jaka kada Tuhan, kada kawa. Jadi, bahinak ini nyata bukan adalah kehebatan kita, tapi sebatas usaha ikhtiar. Namun nang iyanya anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya, coba pang. Berarti pagat, berarti yakin kada kawa bahinak. Keluarakan pang pulang. Yakin kada kawa. Nah, mayakini diri kada kawa, itu awal bermula. Mayakini nih diri kada kawa, itu awal bermula. Tahu di diri. Tahu di diri. Ini mun kada didundumakan dulu, kada merasa. Ini mun kada didundumakan, kada merasa. Nah, rasa kada kawa tu nah, itu nikmat luar biasa. Rasa diulahakan Tuhan, sorang sadar, sorang kada kawa, itu anugerah luar biasa. Nah, nitu nang bubuhan nitu ta, nang bilanya rasanya nitu nah mantap di hatinya, lalu maamalakan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Lain kan. Nang bila dibaca jar 100 kali sehari kada mau miskin hidup. Kaya apa ja nasib dah, tetap kada mau miskin. Begawian lah di rumah, besesapu, betetapas sampai uyuh lawan manggah-manggahnya. Tasandar, nah, ni unda. Ni unda. Ni unda. Perasaan bahwasanya yakin seyakin-yakinnya unda ni kada kawa baapa-apa, kada bisa baapa-apa. Ya nang urang bahari, apabila sudah manamukan rasa kada kawa ngitu, luar biasa dapat anugerah daripada Allah. Urang tu garing. Pamulaan garing kada dapat rasa lagi, rasa ma'rifat nih, balum. Baobat ke sana, baobat ke sini, baobat ke sana, baobat ke sini, habis kuliling dunia sudah. Akhirnya terucap, kadada lagi nang kawa manyembuhakan kecuali Allah. Hanya sebelumnya kada ada rasa nitu. Dada. Nya rasa nang penting. Asal, wah, kolera. Pokoknya behimat tadi pang dulu. Ke sana, kemari, ke situ, kemari. Lalu akhirnya, Tuhan, pian aja lagi nang iya. Jadi jar Tuhan, mulai semalam bungul ai. Kada hanyar wayah ini unda ni nah nang kawa menyembuhakan nyawa. Kada hanyar wayah ini. Rasa nang ada di hati pian aja lagi Tuhan ai. Rasa itu nikmat luar biasa. Itu anugerah luar biasa. Tapi biasanya pas tagapit banar sudah. Hanyar rasa tu cungul. Mun balum tagapit kada marasa lagi. Iya kan? Hah? Nyembah tagapit hanyar ada rasa. Mun balum lagi tagapit kada bisi rasa. Coba, urang tu di pinggir pantai, beilmu lah, beilmu. Siapa nang menyelamatakan, takuni ja, Allah inya. Lawan urang nang di tangah laut dikulilingi hiu. Takuni, siapa nang menyelamatakan? Allah inya. Di mana belainnya nang di pinggir lawan nang di tangah nitu? Ada belainnya. Ini pandir, itu rasa. Nang dikulilingi hiu tadi kada pandir ja lawan rasa-rasanya. Ujar inya, kadada lagi dah nang kawa nyalamatakan, kadada bisa. Kadada lagi jarnya nang kawa manyalamatakan tu dah kacuali Allah. Jikirnya gin kada sing lain-lain. Allah, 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 jarnya. Bah, bilang kada sing ampihan, Allah, Allah. Nah, belain nang di tangah laut tu lain, walaupun sama, jar nang di pinggir laut, Allah nyalamatakan, jar nang di situ Allah jua, cuma belain, di mana belainnya? Nini pandir aja, nitu rasa. Paham kada? Paham kada? Oleh karena itu, orang-orang yang habis pikir adalah orang-orang yang diberi Tuhan hari raya dalam hidupnya. Allah. Wurudul taqat a'yadul muridin. Datangnya rasa kada kawa lagi. Datangnya rasa kadada nang menolongi lagi. Datang rasa di dalam hati seperti itu, a'yadul muridin, itu hari raya bagi orang yang saleh. Kenapa? Karena tahu di diri. Jelas kah? Itu nang kadang-kadang urang ni, kanapa imbah manuntut batuyuk masalah. Baluman manuntut ranai-ranai aja. Imbahnya hadir bebangat. Maka masalahnya ni memaukakan semenyaan. Dan kadang-kadang kada kawa dijawab. Batambah haja, batambah sampai inya siang malam dan lebih-lebih malam mohon lawan Allah, "Ya Allah, pian haja lagi nang kawa menyelamatakan dan melepaskan ulun dari masalah ini." Sebenarnya keberuntungan ikam dapat. Kenapa? Ngalih rasa tu dicari, ikam dapat. Rasa nangitu nang ngalih dicari, ikam dapat. Maka tujuan ilmu supaya baamal. Tujuan ilmu diambil supaya ada rasa. Amun makan wadai kada barasa, tu ngarannya ilat batu. Kan makan wadai ni barasa. Amunnya kadada rasa, kadada baguna makan wadai. Nah, managuk ilmu, maambil ilmu supaya ada rasa. Nangapa rasa nang pamulaan timbul? Rasa kada kawa baapa-apa. Tu nang ngaran ilmunya bamanfaat, Pak. Tu nang ngaran ilmunya baguna. Jadi mun urang ni nuntut ilmu, lalu mangaku alim, nah, tu masih kada barasa lagi. Nuntut ilmu, koyo, bila basalaman cium tangan unda, bolak-balik fotokopi. Nah, balum bisi rasa, Pak. Kasian, Pak. Nah, justru itu, telah menuntut ilmu, baamal, baibadat, kita harus bacari guru yang manimbulakan rasa itu. Dan bila balum badapat, shalawatlah jalan keluar. Nah, selesai, sinkron sudah, yakin, paham sudah. Kita baisi anak lima ikung, misalnya, kita disuruh menjaga hati lawan anak tadi. Kaya apa supaya meridhai lawan inya? Itu modal. Oleh karena kita handak meridhai, pasti ada ujiannya. Kada gagampangan, kada mudah pang meridhai mun kadada ujiannya. Semulus nang dikahandaki lah, kada mungkin. Ujian itu kada kawa ditangguh. Soal tu nangapa tasarah ampunnya nang manyual. Maulah soal tu. Sikung anak nang ngaran sembahyang ni pongoler rajanya. Selain pongoler, raja pintar maakali kuitan dah. Wudu, masuk kamar, berokok. Sudah pengoler sembahyang, maakali ya pulang. Nang bebiniannya pulang anak sikung, wudu jua, masuk kamar, kusasainya anu, mukena. Betul, 5-10 menit gulungnya lagi. Mbah kuitan masuk, lihati mukena tahambar, oh sembahyang ai anakku, han kuitan bungulinya. Sudah pengoler, pengoler sembahyang, pintar pulang maakali. Ada nang seikung, ya Allah, taumpat-umpat pargaulan wayah ini. Bulik tangah malam. Sudah jua dimamai, disangiti. Mbah Isya masuk kamar. Kan? Jam 12 jalan lolongkang turun. Tepintarinya. Allah. Iblis membisikkan marah di hati kita. Nafsu membantu bisikan iblis. Rasa malu kepada keluarga membuat kita kadang-kadang lupa dengan aku harus meridhai terus anakku. Kada ingat. Iblis menggoda, maulah sorang sangit. Nafsu sudahnya, gengsi timbul, rasa malu lawan kula, lawan keluarga timbul. Ada anak nih, nah, siang malam botol aja di tangan, jaka membari banyu. Ini kada mengikuti topi miring. Minum minuman nang karas diingkuti. Satu-satunya minuman karas nang halal, syuting ja. Es. Ya Allah. Ini mah topi miring, napa-napa lah. Sudahnya obat, ya Allah. Di rumah mawali lawan kuitan. Tasbih kada sing lapasan. Ya pintar tadi pang. Aja pintar. Kena Quran diingkutinya, kada dibacanya pang. Imbah sudah keluar, ya am sudah. Macam-macam. Sampai, nah ini, akhirnya kuitan, "Ya Allah, kayapa lagi ya Allah?" Sebuah rasa yang Allah kasih dan Allah titip di hati orang tua. Yang kadang-kadang mutiara rasa itu kada dihargai oleh manusia itu sendiri. Rasa kada kawa menggaduh anak. Rasa kada kawa mendidik anak. Sebenarnya rasa itu awal bermula kebaikan akan didapat. Semalam-semalam inya merasa inya nang kawa. Semalam-semalam merasa inya nang mampu merubah nasib anaknya. Seapa mampunya seorang kita, la haula wala quwwata. Bahkan kadang-kadang orang-orang yang memadahi anak berhasil, menasihati anak berhasil, memadahi anak sampai berhasil, baik-baik berataan anak. Orang ini kadang-kadang kada merasa ujub gonol di dalam awak. Kada merasa bahwa inya itu ada kesalahan besar di dalam hati, parasanya inya tu pang dah nang kawa membaiki anak, inya tu pang sudah nang Mendidik anak kada ingat sama sekali anugerahnya Allah, pertolongan Allah, malah kadang-kadang dengan sombongnya, bah, mun seorang bapender, napa ngaran gen seorang. Wih. Jadi ilmu nang dituntut kada tarasa, kada berasa. Rasa nang pertama, nang benar-benar membuat ilmu itu masuk, aplikasinya berguna, rasa la haula. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Awal ayat turun, Allah perintah Jibril menyampaikan kepada Rasul, "Iqra ya Muhammad, baca olehmu." Apa jawaban Nabi? "Ma ana biqari." Ulun kada bisa membaca. Nini awal bermula. Lalu jar urang bahari, ha? Nyawalah, bila menuntut ilmu, pintarai sampai bungul. Bila bacari sampai miskin, lo bingung ai kakanaknya. Kayapa ini? Menuntut ilmu sampai bungul, berarti kada usah turun sekolah. Iya kan? Menuntut ilmu sampai bungul, berarti kada usah turun sekolah. Becari sampai nyawa fakir dan miskin. Oh, berarti kada usah buka toko, nyata fakir miskin. Kadanya ngintu, ni soal rasa. Ini soal rasa. Jelas? Paham? Ketika orang tua tadi berucap, "Ya Allah, kada kawa lagi ulun mikirakan kawan." Memang nyawa kada kawa mikirakan gitu kan. Kenapa hanyar aja sadar bungul gitu? Jaka semalam-semalam. Ma ana biqari. Sepele sekalipun masalahnya, sederhana masalahnya, nih, ngangkat cangkir, sepele. Kita terjebak karena merasa kawa, kada ai minta tolong lawan Tuhan. Kita ngangkat batu kecil dari pinggir jalan, misalnya membuang, karena rasa kawa, kada ai bakiau Tuhan. Padahal kullu amrin dzi balin. Apapun nang digawi, bagus membaca bismillah. Isyarat, mintai tulung lawan Allah, jangan bebisa-bisa, jangan merasa kawa, jangan merasa sorang harat, samanyaan bismillah. Iqra ma ana biqari. Iqra bismi rabbik. Jelas? Paham? Kan kita ni dahanu bila nang gono-gono, nang kada kawa, anu masalah itu dirumusakan, hanyar sembahyang hajat. Nang nyaman-nyaman, kada usah sembahyang hajat. Padahal nang nyaman kah, nang kada kah, nang halus kah, nang gonol kah, tetap nang menolonginya adalah Allah. Maka belajar dah tauhid. Wurudul faqat a'yadul muridin. Ini. Nah, manakala ridha terus ada di hati orang tua, doa pun terucap dan selalu terucap. Ya Allah, beri petunjuk anak ulun. Beri petunjuk anak ulun. Dia selalu memohon kepada Allah. Dan setiap waktu dia berdoa kepada Allah, sungguh kehidupan orang ini dalam lingkaran rahmat yang diridai oleh Allah. Walaupun, maaf, kehidupannya penuh dengan masalah. Tapi dengan berkat masalah, dia duduk di kebenaran. Apa nang benar lawan dirinya? Dia punya rasa yang bujur. Bujur sudah. Dia punya rasa-rasa yang bujur. Dulu-dulu dia melihat anaknya baik, melihat anaknya bagus, inya kadang-kadang kada sadar diri, sudah ujub, sombong. Berhasil pada zahirnya, tapi gagal pada hakikatnya. Berhasil pada zahirnya, tapi gagal pada hakikatnya. Hah? Pinanya, pinanya kada bagus kehidupan orang itu, tapi di situ dia membawa dan menerima beberapa akan manfaat yang luar biasa. Ya Allah, inya, pian tolongi ulun. Tolongi ulun. Hari-hari itu yang dirasa. Hari-hari doa yang terputus. Dan ridha ini selalu ada buat anaknya. Dia datangi Allah, dia minta kepada Allah untuk memberi petunjuk lawan anaknya. Sungguh orang ini akan melihat nanti anaknya dalam ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu Ibnu Athaillah pun beri nasihat, ada satu ibadat bagus, ibadat. Allahu Akbar. Sembahyang napa? Sunat tengah malam. Bismillahirrahmanirrahim. Dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Kawa dapat 100. Nah, tapi di dalamnya merasa unda nang kawa sembahyang ni. Kada ingat anugerah Allah. Selebihnya minta dinilai lawan tukang jaga malam. Selebihnya, bila sudah tukang jaga malam parak lewat sudah ini, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ujarnya tukang jaga malam tu lewat. Bilanya kena pulang bejalan jaga malam jam 1, jam 2 nih nyatuk lonceng pulang. Watawasau, benyaring. Sagana. Bapadah nah, unda sembahyang tahajud. Bapadah. Nah, bapadah tadi pang. Sudahnya ujub ditambah ria. Pelihat inya itu kebaikan, namun di dalamnya racun menyerang. Bahkan aneh, Allah Maha Bijak. Seorang pelacur yang melakukan banyak dosa, tapi hatinya merasa inya nang paling rigat di antara yang ada. Rasa itu dimiliki oleh inya. Rasa paling rigat di antara yang ada, inya. Dan nang cagar diajab, dihukumakan Tuhan paling banyak, paling anu sakit, inya. Inya pun minta ampun kepada Allah. Ya Allah, pian tolong ampuni ulun. Maafakan ulun. Ulun perigat, ulun paling rigat di antara yang ada. Rasa itu, rasa itu terlahir dari dosa. Dosa melahirkan rasa, ini ngarannya. Hah? Hah? Walaupun pada zahirnya asalnya seorang itu pelacur, tapi diulahakan Tuhan rasa tawadhu yang belum tentu orang semua memilikinya, maka dia pun menjadi orang beruntung dunia dan akhirat. Walaupun bidadari, amun nang kaluar kantut hakun lagi mencium. Hah? Bidadari bungas banar, tapi bakantut, uma ikam aja sium. Dari yang baik keluar yang kada baik. Dari taat ibadat keluar ujub, ria, sum'ah dan lain sebagainya. Hah? Bujur aja dari burit ayam tapi hintalu. Nah, mudah-mudahan nang dibujurakan rasa dulu. Ini modal. Modal handak maamalakan ilmu. Dan rasa itu nang dicari, banyakin baca salawat. Agar Allah beri rasa. Dan tinggal kita harus memahami dan harus mengerti. Apabila nanti dapat apakah yang ujung-ujungnya diberi rasa itu, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Hah? Kaya nang kuitan tadi jua. Sian dapat masalah. Tapi sebenarnya masalah ini nang membuka hijab di dalam hati sidin. Nang membuat sidin mengaku kada kawa mendidik, masalah tadi. Nang membuat anu urang tuha tadi kada ujub lagi, kada sombong lagi, malah berdoa siang dan malam lawan Allah. Kena akhirnya mun Tuhan mengabulakan, iya tak meninggal sidin bebaik semenyaan anak. Kenapa? Karena doanya dari perasaan kada kawa. Karena doanya dari hati yang baras. Nah, tapi ya banyak jua pang wasian nang gagal. Ya Allah, matiakan, ya Allah. Nah, nang apa kata, anu, peracau-peracau sudah. Inya garing. Urang garing tu meranyau. Ya Allah, matiakan, ya Allah, matiakan, ya Allah, muak darah tabirangkang jadi hantu, ya Allah. Nah, iya, iya dah meranyau sudah, meranyau. Karena inya hatinya garing ke situ. Lalu pandir tu meranyau dan doa nang kada baik ditujuakan ka anak. Anak ditujuakan doa nang kada baik. Ya Allah. Ha. Latihan. Kada kawa mun kada dilatih. Nah, jadi pang. Ngajak besesapu tu sampai kada kawa lagi. Ya Allah, ini ulun. Ini ulun. Mengaji kah? Baca coba. Oh, mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Terus seberapa gerang kawa? Hah? Seberapa kawa? Hah? Seberapa kawa tadi, Pak? Selambar, dua lambar, tiga lambar, empat lambar, oh, tahan nih. Lima lambar, enam lambar, tujuh lambar, sampai 10 lambar. Uyuh. Nah, ini. Atau bisa jua timbul aslinya, kulir. Asal selambar kada karasaan kulirnya. Dua lambar, tiga lambar, empat lambar, lima lambar, enam lambar, sampai 10 lambar. Lalu uyuh. Nah, mbah tu pang koler. Nah, ni unda. Nang tadi tu lain unda. Nang tadi tu urang, nang ini unda. Jelas ya? Nah, nang tadi tuh nang a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tu urang. Tu urang. Inya urangnya aja nang bini. Nah, nang bini ini kada dipaham jua. Inya urang jua. Dapat rasa itu urang pas di hujung. Nah, timbul uyuh ngaji. Nah, ni unda, nang uyuh ni unda. Ini nang ngaran unda, nah. Nang tadi tu pang tu urang. Wa ma bikum min ni'matin famin. Jelas? Paham? Hah? Basasapu sampai uyuh. Pas katamu uyuh, ini unda. Ini nih urangnya nah. Ini unda. Tadi tu pang urang. Paham kada dulu nah nih, unggut-unggut. Ih, kada paham jua. Ini supaya paham. Jadi si kita adalah hamba yang kada bisi napa-napa, kada kawa baapa-apa, itu kita. Tapi mun kada didundumakan kada bisi rasa. Mun kada didundumakan dulu kada bisi rasa. Mun bapandir nyaman aja, coba dundumakan. Dundumakan. Ya, lalu Allah mendundumakan kita dapat masalah kadada jalan keluarnya. Ayo. Itu tuh susah untuk menemukan jalan keluar. Iya, minta sama Tuhan dan mengaku kada kawa. Itu kita, kita kada kawa, nang kawa tu urang. Jakanya nyaman masalah bisa kada merasa ta, bisa kada sadar ta, bisa sorang nang merasa kawa menyelesaiakan masalah, bisa sorang nang menganggap unda nang kawa menyelesaiakan masalah karena masalahnya nyaman aja pang ja. Lalu terjebak aja ta, lalu tertipu aja ta, lalu mengaku aja unda kawa menyelesaiakan, lalu sombong aja ta, pang dijulungi Tuhan masalah gonol, hanyar ulun kada kawa, semalam gin nyawa kada kawa mulai jar Tuhan. Nah, iqra ma ana biqari. Jelas? Paham aja kah? Mun sampai kaini misal, kaini sudah pemanderan, mun kada paham jua kita nukar begodoh yo. Kalau pina lapar, kalau lapar, nang jadi kada paham ni nah kalau lapar. Bini itu di rumah, laki tulak ke toko, bini kesian sudah menyimpuni ini, membasuh ini, ini sampai kesian jam 9, jam 10 pagi tah. Nah, tersandar. Uyuh. Lapar. Nih, sorang. Tadi tu pang urang. Urang. Kada usah dipandirakan, dirasa. Duduk muka TV. Ini unda. Ini unda. Tadi pang urang. Gerunum-gerunum sorangan. Kada usah dipandir, dirasa. Ini unda. Lalu datang di mana handak minta dipuji? Datang di mana handak minta disanjung? Ayo. Maulah handak minta dipuji. Inya ja sadar lawan diri. Inya ni kada kawa, inya uyuh. Inya kada kawa manggawi, kenapa? Inya uyuh. Ayo tarusakan ja lagi rabah. Uyuh sudah basasapu, uyuh banar sudah, tarusakan ja lagi rabah nih. Artinya siup kauyuhan. Nah, ininya nah, ninya nah, unda nah, ninya nah, ninya nah. Ni unda nah, ni nah, mancarii, amunnya bungul tadi bajawab. Ninya nah, ni, ninya nah, ini urangnya nah. Nang tadi tu mah lain, lain unda nitu. Unda ni la haula. Jelas aja. Nang jadi nang anum-anuman nih, baapa jua nyawa? Pina bakokoyok, basombong-sombong muha. Bubuhan anu nih. Nang apa? Buhan apa? Pencak silat nih. Oh, bagus, disuruh pang oleh agama pencak silat lawan bakunyung. Kada apa-apa pang bakunyung tu, apalagi di higa rumah sorang banyu, tia banyu. Nyata dah disuruh belajar bakunyung, kada apa-apa pang kalau pina kena timbul karamat. Mbah tacabur kada sing timbulan lagi. Bakunyung disuruh belajar supaya nya bakunyung tu sabuting aja asal timbul. Nya bila nyetang masih tinggalam, belum bisa lagi bakunyung. Bila sudah timbul, nanyut, ya timbul bah di awak banyu, awak di banyu, bisa tu bakunyung. Nah, pencak silat nih, bubuhan pencak silat, ayo nyawa situ. Belatih cari waktu sampai uyuh, sampai nyokor komi ilai lagi. Sampai nyokor komi ilai lagi. Di situ nyawa yakini ini tuh. Ini unda. Jadi kena bilanya ada musuh waktu tak, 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 lain sorang. Tapi sudah dirasa latihan. Oh, di mana? Di bawah gunung, dalam guha, bungul di rumah gin. Bajajauh. Bajajauh ke gunung. Sana ke dalam guha, patuk ular mati. Di rumah aja sampai uyuh, sampai nak kada kawa lagi. Ini unda nah, ini unda. Ini nang unda nini nah. Nang tadi pang urang. Jadi kena waktu misal ya nang urang tu terang-terang kada inya lagi parasanya. Nah, amunnya pencak silat kada tentu di ilmu nang ini, ya nang koyo tu. Urang gin cengang, kalahi kah jar. Urang hanyar cengang bawinya bakalahi. Jadi jar urang, unda handak mambari duit lawan nyawa, mun kaitu pandernya kada jadi ah. Dua kali rugi. Urang cengang. Tahi lah jar. Inya merasa jagal. Inya merasa dirinya itu hebat. Amun sudah pinandu di diri, insya Allah. Insya Allah, kada sombong kalau asal pinandu. Samalam maminandui diri luput. Samalam rasa sugih, asa baduit aja. Jadi nang bubuhan nang asalnya pengusaha besar, bang, bangkrut. Sebenarnya mun dipitihi nikmat. Di mana? Tahu di diri. Itulah guru ya. Tahu kada nyawa? Nyawa ni untung. Ulun guru ya jar bangkrut tuh ini. Semalam ulun banyak duit. Ini ya Allah. 5 rupiah kada bisi ya. Kasih duit. Iyalah, ikam beruntung pintaran. Di mana beruntungnya guru, bungul banar guru ini. Ini kasih duitan ini beruntung, apanya beruntung? Coba, aku ni guru belum tentu beisi rasa nang kaya ikam ni. Ikam asal sugih, imbah tu kada sing duitan datang kepada aku. Merasalah. Nah, yakin mana guru? Dasar kada sing duitan. Merasalah diri fakir. Nggih, nyata banar. Ya ulun supan guru ai, disambat urang fakir. Kada harus supan pintar ai, itu pang diri nyawa. Baapa supan? Urang nang supan tu pintar ai, nyawa ni fakir, padahal urang sugih, nah itu nang supan. Amunnya urang tu madahkan nyawa fakir, kada perlu gengsi. Baapa begengsi-gengsi, baapa besupan-supan, memang dasar bujur. Aku nang jar ikam guru belum tentu bisi rasa kaya ikam nang merasa kada sing duitan, kadada merasa bisi napa-napa. Ulun fakir ya Allah. Itu aku mudah ngucap, tapi ikam mengucap dan merasa untung ikam. Tapi kawalah guru babulik pulang sugih guru. Nah, nyawa handak jadi Tuhan belawasan kah? Nyawa ni ditagur Tuhan. Nyawa ni diarahakan Tuhan. Tajak lu rasa nini. Tanamakan dulu rasa nini bahwa sorang fakir. Dan bila ada nang menyambat sorang fakir, kada perlu tersinggung. Itulah memang diri sorang. Nang memang al-abdu al-faqir ilallah. Nyawa pegang ini dulu. Jangan berubah dan seterusnya kada berubah. Cari gawian. Ingatakan ini, jangan kada ingat. Nggih, guru. So, sebulan, 2 bulan begawi, begawi, begawi. Urang fakir, urang ni merasa fakir. Orang merasa dirinya kada bisi napa-napa, maras. Jangankan Allah, manusia gin maras. Melihat orang nih fakir, nang urang muar tu tahu kada ikam? Fakir sombong, muar banar urang. Tahu ja rumah manyiwa, kandaraan minjam, rumah pulang dalam gang, halus pada bedakan, guring bediri, ya kan? Kendaraan minjam RX. King halus, di atas king lagi as. RX tadi pang. Tahu urang rumah halus, baju minjam, sapatu minjam, kandaraan minjam, tahu urang paling hari itu urang mangawani. Mbah tu pang bungul, bangsat jar. Ada seikung manusia baju resian guru, lalu inya empat bakakawanan jua, tapi santai ja inya. Nini nang maras urang. Nini, nah kasian nininya tu lah tu jar. Han, bajunya kada tapi bagus apa, tapi inya santai ja muhanya, memang muhanya kada berubah-ubah inya. Santai ja. Bakawan biasa inya, menyombongkan diri kada, alami, begaul santai. Nini nang dimarasi. Ada orang fakir, merasa dirinya fakir, terus jangankan Allah, manusia maras. Akhirnya Allah maras, innamas sadaqah lil fuqara. Allah luruk beberapa pembarian lawan urang nang merasa fakir. Besugih pulang. Tapi inya minta, "Ya Allah," kan hebatnya, "ulun mun pian bari sugih, tapi pian hilangakan rasa di hati sini, peraya ulun disugihakan, baik tatapakan rasa di sini. Karena rasa ini lebih sugih daripada harta nang pian bari." Oh, mawali wahini. Mawali wahini. Ulun merasa rasa di hati ini lebih berharga dari duit. Bahkan duit itu semalam datang, inya membunguli ulun. Memadahkan ulun nang sugih, memadahkan ulun nang harat, memadahkan ulun nang hebat. Duit itu datang semalam, pina bagus di muha, jahat di hati. Eh, duit, nyawa mun cagar mengganggu unda. Pergi, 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 pergi. Mawali, wani. Allah. Paham? Jelas? Nah, sedikit. Mudahan kita diberi rasa. Rasa yang membimbing kita kepada kebenaran. Rasa itu yang kita cari siang dan malam. Agar saat beramal, beribadat, kita masih punya rasa. Tahu di diri. Nya mun kada tarujuk, kada tahu di diri, mun kada tarujuk, nya mun masih lagi nang eng, eng, jeng, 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 jagui ja rabah. Tu nyawa, bunyi lihai bakandaraan, Rossi aja rabah. Itu aslinya Rossi, rabah jua. Allah. Jelaskah? Pahamlah? Minta lawan Tuhan. Jadi pang nang imbah sembahyang subuh adalah Ya Hayyu Ya Qayyum, batu Allahumma bihaqqil Hasan wa akhi wa jaddi wa abi wa ummi, najjina hanyar, Allahumma inna nas'aluka an tunawwira qulubana binuri ma'rifatika. Kita minta. Selama ini kita punya rasa yang kacau, rasa yang dusta, merasa harat, merasa hebat, merasa alim, tapi masing-masing bisa dan kawa, insya Allah. Ada nang seikung diandak Tuhan nang sampai rasa bujur tadi bangkrut, kasihan. Ada nang seikung dihina oleh urang, diterangakannya sudah, masih aja lagi urang menghina, masih aja lagi urang menyambati, sampai inya beucap, "Ya Allah, pian aja lagi nang nolongi ulun." Rasa itu yang dicari selama ini. Rasa pian aja lagi. Ulun kada kawa. Ulun kada kawa. Kalau ngomong gampang. Ngomong gampang. Oleh karena itu, asyaddun nasi balaan al-anbiya. Paling banyak bala yang mendidik orang-orang itu diturunakan kepada orang yang dipilih Tuhan jua. Bala tapi mendidik. Nikmat tapi membunguli, hakun bala nang mendidik. Dan memang nikmat itu biasanya membunguli. Biasanya, dasar bujur, siapa nang kada tebunguli? Nang sugih merasa sugih, nang jagau merasa jagau. Nya nang bala nitu aja nang menagur, hanyar sadar diri. Pokoknya kita la haula wala quwwata. Pahamlah? Dahan, doakan ulun, ulun doakan. Kita sama-sama aja. Mudahan Allah beri rasa. Dan apabila rasa itu timbul, rasa itu timbul, minta sama Allah, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Jangan kau cabut rasa ini. Artinya bila sugih, tetap rasa itu hadir. Biarpun banyak duit, tetap rasa itu masih hadir. Masih hadir bahwa hanya Allah yang punya segala-galanya. Hanya Allah, kita semua miskin, kita semua fakir. Rasa itu jangan hilang. Tapi kita yang awam selalu tergoda hingga rasa itu hilang sedikit demi sedikit. Allah, hanya Allah yang bisa menyelamatkan kita. Kadada nang lain. Sa'labah sahabat Nabi pun terjebak oleh harta. Qarun terjebak oleh harta. Hah? Seorang ulama besar di zaman Nabi Musa ketulahan lawan Nabi Musa hanya karena dunia. Allah. Hanya Allah yang menyelamatkan. Minta sama Allah. Ya nang lalu ihdinas siratal mustaqim. Minta ampun, minta ridho. Kasih tu gin dulu lah. Dah dapat berkah kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin.